Michael George at draed Aidan Lewis. Lewis yn croesi tuag at Hulbert yn y canol ac mae'n ergyd gan Tomlinson sy'n adlamu oddi ar Ben Margetson am eiliad. Doeddwn ni ddim yn siŵr lle oedd honna'n mynd. Seinti ar bas hir. Peniad Ethan Vaughan allan at Owen Pritchard. A Pritchard yn ei chwarae hi mlaen. Ben Amon sydd yno. Amon yn cyrraedd cyn Luke Rees. Amon o flaen y gôl! Ac mae o wedi rhoi Pontypridd ar y blaen! Camgymeriad yn amddiffynnol. Luke Rees yn rhuthro allan o'i gôl. Ac Amon yn cadw'i ben. Mae Pontypridd 1-0 ar y blaen. Ratcliffe ar gic gol, peniad gadarn gan Evan Press, ymlaen â hi gan Sam Snaith ac Ollie Hulbert sy'n y cwrt cosbi, Hulbert ar ergyd! Honna heibio i'r postyn pella. Jordan Knott at Clayton Green. Knott yn ei derbyn hi'n ôl ac mae yna le ganddo fo lawr y chwith. Owain Jones yn fan hyn yn y cwrt cosbi. Yn ôl at Owen Pritchard a'r ergyd yna cael ei rwystro gan Ben Blythe. Tomlinson yn ildio'r meddiant, ond does na ddim trosedd. A Jordan Knott sy'n chwarae'r bel ymlaen i Ben Amon, sydd ddim yn cam sefyll. Amon mewn i'r cwrt cosbi. Amon yn ergydio'n isel, a mae honna'n sleifio. Just heibio i'r postyn pella. Y gic gornel i'r canol! Ac mae yng nghefn y rhwyd! Mae Owain Jones yn hawlio hi. Wel, chwip o gic gornel reit i mewn i'r canol at y golwr na. Ac os nad os rhywun yn cael ei pen iddi, dim ond y cyffyrddiad lleia sydd ei angen. Ac Owain Jones oedd yno. Keston Davies sydd drosti. Keston Davies yn ergydio. A honno ddim yn bell o gwbl. Heibio i Boston, Luke Rees. Y gic gornel i mewn i'r canol unwaith eto, yn cael ei chwipio mewn yn beryglus. Yn ddigon tebyg i ail gol Pontypridd oedd hi. Jordan Knott nôl am y cwrt cosbi. Mae hwnna'n disgyn i Keston Davies ac arbediad rhagorol gan Luke Rees i gadw'i dîm yn y gêm. Will Richards at Lucas Tomlinson. Mae honna'n fler gan Lucas Tomlinson. Mae Jan Martins drwyddo'n fan hyn. Will Richards efo fo. Martins yn ergydio ac arbediad gan Luke Rees. Golwr y Barry yn sefyll yn gadarn. Mae dal yno i Ben Armon. Pritchard yn gwasgu hwnna heibio i Luke Rees. Pritchard oedd yno yn y diwedd i gael trydedd i Bontypridd. 3-0 i Bontypridd, y dechrau perffaith i gyfnod Gavin Allen.